Nyabeta, Toro mwana kinie, Nyabeta, Aye Nyabeta, Nyabeta, Tomo moya, Nyabeta, Magana doya, Nyabeta, Tabina mwa doya, Nyabeta, Domageto bwanchani, Nyabeta, Bako moello, Nyabeta, aye Nyabeta, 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 omwana omuya, Nyabeta, omwana omoitongo, Nyabeta, amasikani amang'ana, Nyabeta. Mabu baminto omogaka bw'omonto. Chiomire omogaso oyo nchibe nchiomi, sang'ana omoriri amo okwoma chitageka. Chisanire roche naende oro. Jikoni eh, endagera y'abanto abasima. Yaya tori gokora. Botore roro bokomanya koenda. Ase orankonye iga. Babirende gaki. Chinguru chia omogaka amache ng'ana chia abang'ina. Kanga ndori ogotang'ani nkare kobutora. Orogocha konya. Naende rwake Karibu. Baburende. Chisani. Ninde bono omanye koba bono chindagera bono Chisani. nanchi bono. Yaani bono ngosambereri boyiyete boronge. Eh. Boyiyete ngosambereri chitageka ibere chioka. Bwayire. Eh, mogaka. Ewa. Mbuya. Rero ng'ai okare gochia? Yaya omonto nare nkwerere ebag eye para aria, manya koirana gocha. Ebagi? Yago. Eye ne eyane lakini ebinto mbire nkwerere omonto ore kare. Au. Eh. Nga. Naki gochaka gocheki ebag yane gaki. Ase nagotebia ebinto nkwerere omonto para naende ng'irane. Gwatebire Saki nigo andore? Saki niye nakwana nere. Ah? Gaki nakwana nere. Nyabeta. Igo tori kong'amini mogaka? Inche okoamini natigerete Nyasaye lakini bono inche inche nanye koamini monto onde bwensi. Ase ki bono? Yaya ebinto ara bono aye gaki nonye nonye ebag eywo oroche bwate. Ebinto okoirera omonto? Ee nkoirera omonto iga amoirere para naende ng'irane gocha. Naurinde. Twende ngokobe bono twende. Yaani obukia mpaka ororo pare. Bono mbura ngokoba. Yaya Timbwati mbuya kende nande aye. ngokora nka igaa, nai naigwete okorambora amagoro. Ningotaete ogwancha nyamwasi. Ntaiko nanga omogano ki ngorika bono iga. Konango ngingotebia abanto. Ng'ai kwamonyorete kwanza? Ng'ai kwamonyorete? Tiga korera bono orachaka korera igo nkontebia ore kende inki? Nki kiagerete? Namonyorete emete ematete goita. Aimogete mpaka engori, ngoesungia atete. Konya bwesungire gose nonye batete bwesungire? Konyora bwesungire ngacha komorangeria onchomba. Aria nyancha mbangocha kobwatia kwarenge. Naki nagocha gotebia abanto. Nkorera bono, aya aye namakong'u nasinyirwe ate eki naye nerese korwa abwo, omanyete egento gwantebirie nkere rahisi igo. Alafu riria obororo bwagerete nkagokwanera bobe, onchomba ong'ete ebirengererio tiga rero ngotebie ekeene, mbosabe onyabere. Nyasae amomete inche gento ki buna keria tingobeka ngoro ime. Aye nomwana ominto, nomete ase lakini buna kwangarekibishete buya iga iga, aye ningwansete buna omwana ominto. Gose teiyo nachake gokogecha, bono nkogecha inki kebe? Inki ngokogecha gaki nyancha amo? Egento nkero nte mbatentete kobatebia mwere na. Eh, ono Rero, machere one rero bakocha ori boyete omogaka. egento nkere egento nkere nataka koborira Eh, bono naigwete ng'a ngwachiete bwa omogambi omogambi eye nachiete. Eh, Eh, ng'aki mbuya are mbuya are. maete nanakomorora gese buna erio twakarochaine nere ngaki eria achete iga iga omwaka buna ogochi Riria gochaka omwaka ochakire. Naende na- nanakomorora amakiaya Abanto baye mbuya bare? Mbuya bare bonsi. Eh. Nabo nachete nkanyora mbuya are. Eh. Nabo barenge nonya na enyaroka yaye nabo barenge isiko aria. Enyaroka oo. Enyaroka eye mosani omogotu. Eh. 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 Mbuya are. Eh bono. Bono na erio atebete ng'a agochia oba busy sana. Eh. Kanga otarire gocha naende arore ng'a ng'aki togendererete. Eh. Bono egasi yamoengeire naki gekogera atari kororekana. Egasi ya obisi naende oroche buna bono chikwende chiaba echi chi chibesa echi I mean chikwerende echi chikare korwa chia abana bakare kogenda chi chisukuru chibasari Chibasari. naende bono naende ne chineti chionsi oroche nabo bakoratenenera naende amang'ana ya chineti Goika aro ebinto otote. binde bono nabo ere egasi enkong'u. Mang'ana amange. Eh. Naende bono, egento nkerarigetie gontebia kari kong'ondokia nonya ninche. Egento. Ee, agoteba ng'a chiripoti nchire okonyora buna korenta, nakareteire eripoti ng'a omwana nare oborete korwa ekenyora. Omwana? Ee. Oborete? Tari mwana moke, antebetie nenyaroka. Bono ogosoka oko abana gochia basoka igo bagende, egochia yareta omochando ase abaibori bakoa abaibori ebirengererio ebi. Mesera one tiga ndaragotebi iga, ekenyoro eke kiaratwarire amang'ana amange sana. Buna bono juzi iga naye nomanyete omwana nare moino iga iga oengerwa, akabwatwa na abamura gete iga bakamoengera. Ekero bono bamoengera, bono omwana oyo naboo nabo amang'ana ayio are amakong'u, bono mpaka nonye na abana bono to abana bono bakoba omwana otatoma omwana etinga kobwairire, otatoma omwana omonyaroka gochia gochia nonye na eduka agore nonya nkende nonye na echumbi, kobwagorobire, bono iga amang'ana nakare ekenyoro eke, naende Atari maya. Atari maya, nabo gose eranyarekane ng'a omo. Omogambi amang'ana aye noro kero kende amo amobwatete mono, atabwati ribaga ako akoorokera ase abanto nonya intwe atorore igaa. Ase eng'encho ase eng'encho emo emeroberi eke ya omogambi inche buna amomanyete, iga arenge gotara otare omochie oyo orore naki abanto bare, ogende omochie oyo orore naki abanto bare, nabo arenge kona gooncha onchokana iga orore na naki abanto bare. Lakini bono okirire sana. Amang'ana naro ayio amobwatete amange amange, amang'ana amange, natemete kongambia amang'ana amange, lakini ring'ana erio rimoete obwoba sana.